Rua Ochako Yomi Kwedo Koto Padana Pario Makiwachi Gen Kumaroko Matiki Kui Maraj Coman Makilwoni City 5 Pineapple Juice Gin Unerodano Ikin Penma Pat Ma Biliwachi Gimirongeyo Ngoki Kome Modwao Aduki Patoman Malupe Kilokpa Josephine Angeya la Lokpa Abili Madit Matie West Night Region Eno Mokopita Man Kunwachi Gen Gichako Kwet Chachot Kamabene Jomo Kennedy Makemagoge Ibuch Wanen Matute I report man Chikomu Akibot Ayena Biona Ubien Yunge to Padana Pab Yangwen Aber Oto Rua City Ka Bir Mokene Guto Ki Madu Kolo District Yunge Matokomo Makitika Yupune ya Rua City Makilwani City 5 Pineapple Fever Gin Kitungchel Livingston Ebiro Mati Executive Director Bedun Maneno Lokum Jimmy Maki Yuboki Kilobo Uganda Nyo UNBS Wajoki Wanluo TV Ikarame Lokichim Nigen Getiking Ikom Komugo Maraju Tutan Maki Marokao Kiluto Padan Mapol Tutan Ano Terne Dulu Derma Akibot Dunman Dongen Gucherka Kwanyo Jimmy Maki Yuboki Koman Mekonyo Gigi Lok Mekwen Ano Medeni Gichako Dong Tikia Billy May District Magi Menano Kit Makeramo Kwetu Keri Koman Ebiro Medeni Wigi Koman Peguno Warga Maakibot Dun Me UNBS Dakman Tituan Ban Madit Mechato Komano Po Wakit Bot Dun Man Dr. Paul Onzubu Matila Diet Malo Lokum Yotkum Me Maracha District Ukok Ikum Dun Malo Jimmy Makichargi Ilobo Uganda Nigena Pekitika Katika Katu Itich Chek Mapol Mapatpat Manofu Pia Kichako Chato Jimmy Money Ichuk Lalok Pia Billy Me Kabedo Me West Nile Josephine Angeya Territorial Police of Arua City and Madiokolo District are investigating incidences of sudden death of 12 people and intoxication of several others due to suspected poisoning. They were suspected to have got problems after drinking a locally manufactured waragi labeled as City 5 Pineapple Flavored Gin. Ano meteni amak do tiro time Dana Ngwen Tite Gwakpa Bili Malope ke Yupo Machalo Kitman Kontero Nying Jo Make Mauge Ni Rose Nzikuru Mamwane Tipiara Ngwen Filiam Kadribo Matiki Mwaka Piera Waboro Gideon Adule Mwaka Piera Ngwen Via Beach Weng Te Dana Magetio Bot Dunman Ki Godfrey Norman Mathieu Ruet Kachat Kiosmo Mathieu Ivara Kamadana Mogego Maro Koman Ki Iyem Ismail Masaba Matila Lopko RCC me Arua City Dok Enloy Ayibu Division Ulego Luakne Umirgen Gujok Time Mato Komogo Mano Peguno Warga Ki